Hello sathi khan, moi etu mushroom la video dekhai ase. Etu tu moikhan nija bosti manu para ghor te bana ase etu tu. Etu eneka banai kena khai. Etu banabole nimite bishi etu kheti para dhan laga chapra anibo lage. Pakai kena pani te bandi kena thari kena eneka maika bandi kena rakhe. To kheti te jai kena tai khan eneka pukhe ama khan para na. Tai khan eneka time phelai kena pukhi kena ghor te anibo. Kati kena mihin kuribo, mihin kurina dikchi te pakabo, pakai kena maika te bandi kena thik para tight para bandi kena rakhe, time time te pani aro dhari. Dhari kena hang kuri rakhile yate dawai khan olop dibo. Ena kurile yate mushroom tu ena olai. To apni khan bi eneka banai kena khaile bhal hobo koi kena apni khan ke etu idea share kuri ase.